Et dusse-t-il encore, en repassant les eaux, demander votre fils avec 1000 vaisseaux? Coûta-t-il tout le sang qu'Hélène a fit répandre? Dussé-je, après 10 ans, voir mon palais en cendres? Je ne balance point, je vole à son secours. Je défendrai sa vie aux dépens de mes jours. Mais parmi ces périls où je cours pour vous plaire, me refuserez-vous un regard moins sévère? Aïe, tous les Grecs pressés de tous côtés, me faudra-t-il combattre encore vos cruautés? Je vous offre mon bras, puis j'espérais encore que vous accepterez un cœur qui vous adore. En combattant pour vous, me serait-il permis de ne point vous compter parmi mes ennemis? Madame, dites-moi seulement que j'espère. Je vous rends votre fils. Je lui sers de père. Je l'instruirai moi-même à venger les Troyens. J'irai punir les Grecs de vos maux et des miens. Animé d'un regard, je puis tout entreprendre. Animé d'un regard, je puis tout entreprendre. Animé d'un regard, je puis tout entreprendre. Votre Ilion encore peut sortir de sa cendre et je puis, en moins de temps que les Grecs ne l'ont pris, dans ces murs relevés, couronner votre fils. Retournez à la fille d'Hélène. Et le puis-je, madame? Que vous me gênez. Comment lui rendre un cœur que vous me retenez? Je sais que de mes vœux on lui promit l'empire. Je sais que pour régner, elle vint dans les pires. Le sort vous y voulut l'une et l'autre amener. Vous pour porter des fers, elle pour en donner. Cependant, ne dirait-on pas en voyant au contraire vos charmes tout-puissants et les siens dédaignés, qu'elle est ici captive et que vous y régnez? Ah, qu'un seul des soupirs que mon cœur vous envoie, s'il s'échappait vers elle, y porterait de joie. Qui triomphe de Troie une seconde fois. Ah, dis! Ah, dis plutôt qu'aujourd'hui commence ma victoire. D'aujourd'hui seulement je jouis de ma gloire. Et mon cœur, aussi fier que tu l'as vu soumis, croit avoir en l'amour vaincu l'ennemi. Considère, Phénix, les troubles que j'évite. Quelle foule de mots l'amour traîne à sa suite. Que d'amis, de devoirs je l'ai sacrifié. Quel péril! Un regard m'est tout fait oublier. C'est Hector, disait-elle en l'embrassant toujours. Voilà ses yeux, sa bouche, et déjà son audace, et lui-même, c'est toi, cher époux, que j'embrasse. Il faut bien une fois justifier sa haine. J'abandonne son fils. Que de pleurs vont couler. De quel nom sa douleur me va-t-elle appeler? Quel spectacle pour elle aujourd'hui se dispose? Elle en mourra, Phénix, et j'en serai la cause. C'est lui mettre moi-même un poignard dans le sang. Allô? À tes conseils, Phénix, je m'abandonne. Faut-il livrer son fils? Faut-il voir Hermione? Je rends grâces au ciel que votre indifférence de mes heureux soupirs m'apprenne l'innocence. Mon cœur, je le vois bien, trop prompt à se gêner, devait mieux vous connaître et mieux s'examiner. Mes remords vous faisaient une injure mortelle. Il faut se croire aimé pour se croire infidèle. Vous ne prétendiez point m'arrêter dans vos fers, j'ai craint de vous trahir. Peut-être je vous sers. Hector tomba sous lui, Troie expira sous vous, et vous avez montré par une heureuse audace
que le fils seul d'Achille a pu remplir sa place. Mais ce qu'il n'eut point fait, la Grèce, avec douleur, vous voit du sang troyen relever le malheur, et vous laissant toucher d'une pitié funeste, d'une guerre si longue entretenir le reste. Ne vous souvient-il plus, Seigneur, quel fut Hector? Nos peuples affaiblis s'en souviennent encore. Son nom seul fait frémir nos veuves et nos filles, et dans toute la Grèce, il n'est point de famille qui ne demande compte à ce malheureux fils d'un père ou d'un époux qu'Hector leur a ravi. Et qui sait ce qu'un jour ce fils peut entreprendre? Peut-être dans nos ports, nous le verrons descendre, tel qu'on a vu son père embraser nos vaisseaux, et la flamme à la main les suivre sur les eaux. Oserais-je, Seigneur, dire ce que je pense?